Emmanuel loji ngam min lojen pettera a yiɗa ɗum to waddanan waddanon saka loji jeegoo. Min taniragen kumburino daga Bukuro e waro e hoota. Min kanjinayno ngal lojon goton wawata ñata kan min woodi ɓandu an noon to banda laati dottiɓe noon ɗo wojata kono ngam ɗin ni bane lawarin no amma e waro en huuta en kadi ñamata sentene majju sati bata e to e to noon kadi ta yum gacce non noon ɗum waɗi. Ɗum ma gon ɗo ƴettanam sagana tasotani a ñawa domru ɗo tusina ko siri ba neɗɗo wadda ɗo wuro to ina min dari yetti an e waro e wuta taniragen kumburi nun daga damera. Sadage Aliu ure gude olile jawe yote hule eh andika yangu ele yaba jawan be sentinai senjo senta alai tanage Aliu no yot hollire jawe yotte hule non ɗum wayi oya a daari ya jonko aɗa ɗo kono jaɓnana. Wallahi wara e hota don non. Gelere gelere geti geti gelere gelere geti geti gelere. Iri dara gorko ono ayami Ne warira ni walla fewu neɗɗo. Ne tanna ko sabino. Batele du woru diwa sabi. Tabiyaru mu zai ta. Hey. Kai tesa mo ikiruwen ona huki ona yelle wetinania ona tawra mi do fito yammi o bola deria ton jalaki te jabbami koyo mi ɗaɓɓata ko niki koyɗago e tuwata ɓiira kai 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 kai. Abe ya turmini anda duar. Goto e leeso ida siraña goto ni to hañi goto gonoɗa ɗum waɗay memete taw goto himɓe yiɗi to ɗiɗa bo seɗɗa tataɓol ngol toon doƴƴi ko huɓɓete ɗum anana belɗum fe hocca he yawtina anani hina a faami kan ko huɓɓete hina. Kasa e wara e hota Heɓata biran ɗo. Accu bale. Ta haalum ko yeyma wunda ha ñayi tan. Kire to mu me jommone jogira hanyiɗa to adari ko huɓɓeten ni faminta nangin sabi ini yahata e hina ƴiƴam faaɓe yi sawru no to anyi to a hina ƴiƴa hutata an a semmiɗa on non bo a woda saria gan on nokka anna no hunde fu saria no no a yuɗa to a yuɗa kon ƴiƴam adari adari e darda neɗɗo gene noyi fu. Gelele joti joti gelele gelele joti joti gelele.